Nyob zoo na cov niam cov txiv, kuv yuav tuaj saum huab cua tuaj ntsib nej ib pliag me me dua. Hnub no ces yog hnub tias xiab 3 na, lub tias 7 hli ntuj 2022. Ces kuv tuaj kuv tsis muaj lus dab tsi thiab, kuv yuav tuaj, kuv tus niam tais ntawm nej tuaj thov kev pab kuv, tuaj thov kev pab ntawm kuv no ces kuv yuav tias tuaj tso ib me me lus, koj mus deb, kuv tso me me lus rau ntawm nej cov niam cov txiv, nej leej twg tuaj pom kuv no ces nej xav paub txog tej mob ntawd no ces nej ho ntsia kuv saib, kuv yuav mus nug nws saib nws ho muaj tej mob dab tsi los tshuaj tshuam no ces kuv yuav muab coj los tso rau saum ni ua kev paub rau nej saib kuv puas paub txog nws cov mob ntawm ni ces kuv yuav caw nej cov niam cov txiv tsis hais nyob lub teb chaws twg, nyob rau lub daim av twg no ces nej yog tuaj pom no ces nej ua siab ntev nrog kuv xav paub no ces nej ho ua siab ntev ntsia kuv pib txog thaum xaus saib puas kuv ho paub txog nws cov mob los tsis paub. No ces nej cov niam cov txiv kuv yuav caw nej saib tau, kuv yuav mus nug kuv tus niam tais ni saib nws nyob twg tuaj no ces kuv yuav mus nug nws cov mob rau peb ua kev paub ntawm ni. No ces nej cov niam cov txiv nej ho caum kuv ib pliag me me. Nim hais li me niam tais koj yog nyob qhov twg tuaj na? Nyob pem Nab Teej puas yog? Kuv tsis paub. Yog los ua li tias me niam tais ua li tias koj hu li cas na? Npe laus no, niam tais Suab Yaj no puas yog? Ua li tias koj hais tias muaj ib nyuag qhov mob ni, koj qhov mob ntawd koj mas ho ntev los na? Kuv qhov niag mob ntawm ni mob ho ntev tias puas tsab ntawd twb mob los. Puas tsab ntawd koj twb mob lawm. Ua li qhov mob ntawd koj tsis los dawm nyuag li cas los los na? Tso tus koj tsis tau ntog los? Nyob nyob tias mob. Tsis tau dawm li cas thiab. Ua li tus ntawd koj tus ntxhais los? Koj tus ntxhais ces hluas mas yog. Ua li. Tus hais tias tus Vam Choj es los yuav niam Vam Yeej puas yog? Koj yog tus Vam. Koj niam txiv los zov niam me ntawd puas yog? Koj yog niam Vam Choj ua koj muaj tsawg rab tub na? Plaub rab, koj tseem hluas mas yog. Kuv tsis paub dua no los hais li tias mas tus tsis ua li tias yog los, koj yog ntawd tes ua li tias nej cov me niam tub nej nyob nej hais tias nej nyob nej muaj ib lub tsev pem puas yog? Nyob nyob nws ho los, nyob nyob nws ho los xyuas nej nyuag pliag xwb. Yog koj tus ntxhais na. Ua li nws tawm nws los nrog niam me nyob ntawd lawm. Ua li yog koj tus me ntxhais ntag. Koj muaj tsawg tus ntxhais na? Ob tug xwb. Ua li koj ua nyob koj nyuag rab, koj nrog zov koj cov me nyuam. Muaj rab poj tub loj zog nyob los? Hais li cas tau yim thiab ntag, txij peem. Txij peem xwb mas niam txiv saib txiv puas ho pab yuav tus sis txiv ho los raws txiv niam ho. Txij nyob nyob tau los ib pliag ib pliag. Ua li hais tias kuv yuav nug koj qhov mob me me thiab. Ua li hais tias me niam tais ua li thaum koj yuav txais koj qhov mob ntawd koj tsis muaj nyuag qhov mob tsi los ntxiv, koj cia li tom no nws tus mob nws tuaj ntag puas yog? Mob mob cov los hlaub ntag puas yog? Ua li tias koj tseem tias yawm txiv tseem nyob nrog los? Tseem nyob nrog. Ua li tias koj qhov ntawd me niam tais koj ib yam, koj hnub nyoog ib siab zog lawm mas yog koj mob txog qhov ntawd lauj ni mas yuav sov. Hnub nyoog ib siab zog lawm nws kuj zoo, nws kuj zoo tuam sis ua li hais uas hnub nyoog siab lawm ces nws kho lawm ces nws zoo los zoo tuam nws hais tias tsis tshua tu qab li tias yog nyob lawm nyob tau ntag nyias tias yog koj hais tias koj nyob koj li nyias ces nws nyob nws tau tuam tsev cawv tuam sis koj mus ua hauj lwm mob mob ntag puas yog? Mas yog yus ua mas hej qis qos qos xwb puas yog? Hais li koj, ua li koj qhov ntawd lawm muab coj los teb lub li nyias tias paub tsis tshua meej tuam qhov ntawd lawm tias nws yog nws tias peb muab coj los hais lub li thaum peb coj laus, peb niag tias nyob li peb cov yog tseem yog hluas tuam sis twb peb ntawm ni ces thaum lawv coj laus ces lawv hais tias yog mob cov los txhia ntawm tej ni ces lawv hais tias mob plaub ni tuam sis los peb tiam nyem ni ces peb tsis hu li na, tiam nyem li peb mob suab ntau xwb, vim tias nyem cov los yog peb hu tias mob suab na, mob suab tuam cov suab ntawd los yog cov suab tias, cov suab tias yuav tuag tes tuag taw na, vim thawj yog koj mob roob hlauj ni yog cov suab na, yog mob suab nws kuj yog peb kuj hais tias muab coj los hais lawm peb hais tias yog peb saib tias mob tuaj ho nyob mas, thaum hais tias yus mus kev tej ces nws cia li saib saib tej nyuag los hlaub tej ces cia mob tej los hlaub tuaj ho ni tuam sis ua li mas koj qhov ntawd hais tias thawj thawj lawm mob koj ob lub los hlaub sib los mob ib lub xwb. Mob cov niag caj dab tas yus sib mus kev. Mob lub yag tiag, cov mob lub yag peb tias lawv lus nyab laj ces lawv tias yog đau khớp no hu nyob no mas. Mob tuam nyias peb, koj qhov ntawd hais li koj mob koj tshuam tim qhov ntawd xwb, koj mob tim qhov ntawd xwb me niam tais. Nraum tej ni puas hnov mob nraum tej ni? Mob rau sab nraum ni puas yog? Nws cuag li nws khiav muaj ntsis yuav xav tod na, nws muaj ntsis yuav tso txhais tsev nws ho muab txhais tod na. Ua li mas, ua li mas yog hais txog qhov ntawd lawm paub txog me me ntag tus sis yog koj hnub nyoog ib me siab zog mas yog yooj mas yooj, peb tias yooj tshuaj mob laug ntag mas yooj tshuaj mob suab mas koj mas kuv yuav tias peb koj de thiab yog tias nws tseem muaj teeb meem kuv yuav peb koj hlais na. De mas de qhov tias kuv paub mas nkawd kuv paub mus ntau qhov tus sis tias yog koj qhov ntawm ni lauj yog tias mob mob tsis khiav tiag lauj, hais tias yus yooj tshuaj tas, yooj tshuaj mas thawj thawj nws zoo hlo tau hli puas na. Yog tias zoo hlo zoo mus nyob tau lawm lauj, nyob nyob lawm ho tias yog yus siv tshuaj ho nws tsis raws tes lawm, nws ces qe yus hno teg puas na, hno li hais tias txhiaj lawv coj tuaj hno. Vim tias qhov lawm peb tias nws tau tus sis nws tsis tau siv tshuaj. Yog yuav siv tshuaj xwb, hno nyias nws kuj tau mas tus sis nws yus tsis tau siv tshuaj muaj qee tus nws raws nws hais tias nws ho nyiam ni uas nws txais txiaj ntsig ntawm qhov tshuaj zoo, nws ces nws qee tus nws cia li haus zaj tshuaj nws zoo hlo rov na. Mas yog yus yooj tshuaj tias koj yooj tshuaj nyias kuj hais rau nyob li koj rau hais tias koj ua me nyuam lub lawm, nyiam ni uas niam tais lub nws laus lawm nyias hais tias yog neb coj kuv xyuas kuv de peb de sab hab kho nws cov leeg tas, yog tias nws tseem muaj, yog muaj tshuaj qhov mob suab loj tsawv ni kuv peb nws hlais suab tas, muab tshuaj rau neb nqa mus yooj ho tias neb yooj tshuaj tau tias kaum ntau hnub nws tsis tias nws tsis txais txiaj ntsig tiag ne neb tuaj kuv mam li no. Tuaj mas cab lawm yog txhais caj npab twb cab mas nws txais nkaus nws zoo hlo ntag. Zoo hlo ntag tus sis hais txog ntawm qhov tseeb loj lawm peb tias yog nws muaj ntshav tuag lauj, nws muaj leb lwg rau yus lub txha lauj thiab nws tias nce dej rau ces yus ua nws ces nws cia li zoo twj ntag tus sis cov nws kuj zoo tau xyoo puav lawv cov niag tias lawv muaj zog hab lawv tsis tshua muaj mob lauj ni ces lawv zoo tau tias rau xya xyoo xya yim xyoo teb tus paub tau kuv yog mus ua ntawm kuv los ua ntej ntag kuv muab rau hais ntawm kuv ua ntej lawm kuv zoo tsis tau ntev na ib xyoo teb tus yuav txhais huam. Ua zoo kuv thiaj li mus kawm ua cov los nyias lawv tuaj chawj kuv ua heev tus sis hais tias cov qhov lawm thaum peb mus ua peb niag tus no los yog nyab laj ua xwb ne peb yog Hmoob tsis paub txog cov ntawd. Luag tim tug los nyob los puag Haj Nuam los nyob puag pem Npab los na tus sis tuav lawm ua lawm Ib hnub lawm yog koj nqa nyiaj lawm nkawd yuav nqa nyiaj tsiaj xwb ntag, nqa nyiaj pua mas tsis txhob, vim nws ua lawm nws ua ib lub qhov tib, ib thov yus ib qho nqaij nyob xwb nws yuav 25 txhiab diam. Nws teev qhov yuav nyiaj, mas yog tus nkawd, kuv mas yeej nkawd, kuv muab coj hais rau lawv kuv tias thaum twg peb tas kev hais tias cia siab hais tias kho tsis los tias peb thiaj ua txog cov ntawd. Mas yog tias yooj tshuaj txaus txaus hos tias tsis zoo tiag thiaj ua na. Mas yog tias tus txhaj cab qauv lauj, hais txog peb tus txhaj cab qauv lawm, yog leej twg mob lawm yuav tsum ua txog qhov ntawd na. Txhaj cab qauv lawm nws koj yooj tshuaj lawm thawj nws kuv mloog, thiab tej niag los hlaub ntawm tej niag yooj tshuaj nws kuv mloog tus si thawj zaug xwb na. Ntev xyoo lawm nws tsis mloog na, thaum kuv mob lawm yooj tshuaj kuv zoo zoo mas, tus si ua mus ua tuaj tsis ua tsis zoo kuv thiaj nrhiav lawv hais tias tus, peb ho tsis muaj neeg paub, lawv cov nyob tim Kab Rab Voob lawm lawv paub. Ces zaum kuv niab pog mus tid los tias lawv ua zoo zoo no kuv thiaj ntsia ua npam dauj ces kuv thiaj li paub nws lub npe ces kuv thiaj xyuas ces kuv yuav kuv tus tub ris kuv mus, peb mus ua lawm tom qab lawv paub lawm lawv mus coob coob, lawv cov lawv zoo 9 xyoo li na, tus si tsaib niaj niaj lawm lawv kuj mob nroo ntws rov tuaj na, lawv zoo los 9 xyoo li na. Yog lawm, yog los cov lawm nws luag nkawd luag tias koj cov ntawd los nws mob rau koj cov leeg, ces koj mus ua sab ces koj txoj leeg nce dej rov mob dua los has nyob rau yus na. Thiab yus tej roob hlaub nws nce dej yus laus lawm nce dej lawm na, tsuas nws mob cov rau cov lawm muab coj los hais lub lawm, nws mob rau cov 40 xyoo, 50 xyoo, 60, 70 rov mus xwb. 30 xyoo tau 20 xyoo tej nws kuj muab tus mob tau 20 xyoo lawm, cov yog 20 puav xyoo twb mob txog cov ntawd lawm, laus tuaj lawm ua tsis tshua tau noj na. Vim cov ntawd cov ntshav tsis tshua zoo. Peb mus peb muaj cov niag me nyuam ntxhais Hmoob liab nyab laj hais tias hluas hluas, hais tias 14 15 xyoo nws tuaj nws ua mas, kuv tuaj ua nws mas tus si cov ntawd yog yam neeg muaj muaj mob. Neeg nws muab cov roj ntsha hais tias muaj muaj mob thaum me yaus los hab. Me yaus lawm yog tuag tes tuag taw tej lawv kuj tuaj na. Cov hais tias mob suab tuag tes tuag taw tej lawv kuj tuaj ua txog cov ntawd tus si nyi kuv hais rau lawv tias yog nej kho cov tuag tes tuag taw lub nej xav mus lawm nej mus nrhiav tus kws hov, vim kuv tseem yuav kho tshiab tshiab thiab lawm kuv tias cov hov kuv cuag li kuv ua mas kuv tsis tshua npau tau. Vim tus nyi hais hov lawm luag ua lawm nkawd ua cov hais tias lawv noj tswv thiab lawv teb chaws Viaj Meej lawv kho swb los lawv tso rov los tsev tuag xwb lawm lawv ris rau tus kho na. Tus nkawd hais nkawd yus pom ntsoov lawv ris tuaj nkawd muab ob txhais taw khi rau ntawm tsheb no tus si lawv ua nws zoo nws thiab ntawd tus si yeej nkawd lawv coob rab kuv tias yeej nkawd tus si tus lawm nws ua nws kuv tsis ua thoob yam yuav ntawd mas tus si nws vis yus nyob ntxiv yus txhais caj hlaub ni ua tsis tau zog ces nws nias koj hov ni tseem mob ces nws ua rau thaj hov ni. Thaum tus nias mob txog ni nws ua li nws poob nyiaj ntau na. Mas thaum twg tias txog ntawm koj lub caj hlaub ni koj nias nyob ni neeg ob txhais taw mus tsis tau ke ces koj nias nws tsis mob mas. Mas lawv nias li yuav xwb mas lawv ua lawm lawv ua txog peb plaub hlis li no poob nyiaj ntau li hov. Lawv muaj ib co lawm lawv nyob puag nram sab nkaus no nyob puag hov no tej tuaj lawm, lawv nqa nyiaj ntau ntau tuaj lawm lawv tuaj pw ko ua lawm ib thiv lawm, ib thiv lawm nws ua ob zaug txog peb zaug xwb na. Tus si nws ua tau ib ob hlis zoo hlo ntawd npam lawv mus tau nws cov tias tseem yog cov niag laus ntau xwb, nws tsis cov hluas hluas tej nws ces ua nws zoo sai. Mas hais li mas me niam tais hais li kuv paub txog koj cov mob me me li lawm mas ntshai kuv tseem xyuas ntxiv tus si tias me ntsis tias koj kuv tias xaus lus ces kuv mam li xyuas txog koj qhov ntawd saib puas ua pob los tsis ua thiab xyuas koj lub cev tej. Hais li cov niam cov txiv na, hais li hais tias kuv pom tas kuv tus niam tais cov mob lawm, hais li ces nej hais tias nej yog kuv tus niam tais ntawd ces hnub nyoog ib nyuag siab zog thiab na. Mas nej cov me hais tias phooj ywg hais tias tuaj saum huab saum cua tuaj nrhiav, nej muaj kev mob tsi nej tuaj nrhiav pom lawv, pom txog kuv nej xav ntsia ua kev paub no ces yog tus laus laus nyob kuv tus niam tais ntawd lawv hnub nyoog siab zog lawm ces hais txog ntawm tias peb cov tias txha los txhav ntawm niam nce dej peb mus ua liaj ua teb tias nws nce dej los nws mob mob, yog peb lus nyab laj ces lawv tias npawg nkub ni mas, tias mob rau tej txha qhov qwb los mob rau tej tias pob ntseg ntawm tej ni los mob tej dua los mob txhaj caj qaum tej li, lawv kuj ua zoo tus si cov ntawd mas peb hais tias yog siv tshuaj nws tsis raws tes ni mas peb yuav cab na cab mas kuv kuj tso tso rau hauv cov niam tais laus nyob cov ni kuv kuj tso rau hauv rau nej ntsia ua kev paub lawm tus si nej xav paub txog ntawd no ces nej hais tias xyuas rov qab mus nram hais tias kuv cov qub qab kuv tso tso rau tuaj na, kuv tso ntau ntau rau hauv mas cov ho lawm kuv mus muab hais rov hais raws lawm thiab mas kuv tsis tshua tso thiab. Thaum twg kuv cab neeg ces kuv ho tsis tso vim cab neeg tawm ntshav no ces tso rau saum huab cua no ces nws tsis tshua zoo nkauj rau lawv YouTube lawv tsis tshua xav no ces kuv tso rau kuv rab YouTube me me ces Ib tsam lawv ho tuaj pom ntshav lawv tua kuv tus YouTube no ces kuv tus YouTube ces me me ces tsis tau nrov lawm, nej tsis tau pom ntau thiab no ces nej leej twg xav paub txog no ces nej taug rov mus xyuas. Mas muaj tej nyuag tuag tes tuag taw los muaj tej me nyuam ho mob nriaj los tej ni los kuv xyuas kuj tso thiab, tab sis cov me yaus ces kuv tso tsawg tsawg na. Mas tseem tso tseem ceeb ne tso tej laus mob txha mob dua mob mob tes mob taw mus rau tej tias tuag tes tuag taw tej kuv tso ntau ntau rau hauv. Mas nej leej twg xav tuaj txhawb nqa kuv no ces ho pab tiv tauj rau kuv, pab tias nias lub pob rau kuv ces kuv tso cov tshiab nej thiaj pom thiab. Kuv tseem tso ua ntu zus ntev mus thiab, tab sis tias tej thaum twg tias muaj tej nyuag neeg kho mob tuaj coob coob tshua tshua kuv no ces kuv tsis tso. Yog tias nej tseem txhob xav li cas, vim tias tso los cov neeg tsis tshua xyuas, peb cov me neej me tsav ces nws ho xav xav ntshaw ntshaw mus ntsia kev vam meej txhua ntau yam ces lawv tsis tshua xyuas thiab. Mas tsuas yog cov nyuag hais tias tuaj thov kev pab ntawm kuv no ces muaj qee rab tseem twb tsis tau xyuas thiab. Ces lawv cia paub txog kuv ces lawv xyuas pom kuv ces lawv xyuas ib zaug tas ces lawv cia li muaj mob tej no ces lawv tuaj thov ces lawv kuj sib tuaj kuv, tuaj kuv cov neeg kuv tuaj tsis tas hnub hnub, kuv tuaj tsis tas ua ntu zus na, tab sis kuv tso los kuv tso tsawg tsawg xwb na. Tej thaum tias tuaj ib ob tug xwb ces kuv thiaj tso tau, yog tuaj coob coob no ces kuv yuav rau xyuas lawv ces kuv yuav tsis tso. Thov txim ntawm nej thiab, mas kuv yuav ua nej tsaug, ces kuv yuav muab xaus lus nyob li. Peb mam rov sib ntsib dua.